parents èran agricultors e avián fach minur. Ieu mème soi estat minur pendent 3 ans. Dintrère en 43, e i trabalhère 3 ans, jusqu'en 46. E ère al forn, al carbon de las galariás. E i trabalhàvem amb los Alemands, trabalhàvem 9 oras. E pièi, aquò tornèt a 8 oras. Aviam 25 minutas per manjar, e caliá tornar partir al chantièr. E aviam lo chef de pòste qu'apelavan, e lo mèstre minur. Lo mèstre minur passava lo matin, e aquò tornava passar lo ser, mès lo chef de pòste l'aviam tot lo temps aquí. E fasiá lo torn, mès enfin, l'aviam pas tot lo temps dins lo chantièr. Fasiam lo trajècte en bicicleta. E l'ivèrn, lo fasiam a pè. Aviam 7 quilomètres per anar, 7 quilomètres per tornar. Aquò èra aquò que aquò èra rude. Mai que lo trabalh de la mina. Trabalhava dins una mina que dintravan a plen pè. Li aviá pas de casa, li aviá pas de potz. Mès enfin, li aviá, pas luènh, li aviá lo potz. Non, mès ieu ai pas trabalhat en bas. Trabalhat a surfàcia, enfin, aquò èra pas en surfàcia, aquò èra dedins, mès enfin, dintravan a plen pè. Caliá far quatre vagonets per cadun, per obrièr.